Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv thiab nrog rau tsoom me kwv tij muam npawg sawv daws nej txhua leej txhia tus. Es zoo siab ntau uas nyob li lub caij nyoog ntawm no los kuv kuj muaj zoo lub sij hawm caij nyoog rov qab los mus piav tham txuas ntxiv zaj me dab neeg Hmoob txoj lw, uas nyob li Hmoob txoj lw ntu ntawm no los kuj yuav yog ntu 17 kiag lawm thiab. Kuv yuav muab coj los piav thiab tham txuas ntxiv rau ntu 16 uas peb twb muab tham tso cia thiab dhau los ntawd lawm. Es yog li ntawd lub sij hawm uas txuas ntxiv tom ntej no, txhawm rau qhov uas tsis pub nkim lub sij hawm thiab laug lub caij nyoog, es thov coj caw thiab yaum tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg los mus nrog kuv soj qab thiab taug lw koom kev lom zem nyob li Hmoob txoj lw ntu 17 hauv no, saib ho yuav lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Es ua tsaug ntau. Tom qab lub sij hawm uas tus tub zaj ntawd nws paub hais tias txiv huab tais Tuam Cheej Vwj lawv pab neeg ntawd ces txawm yog pab uas tua nws txiv no ntag, ces nws thiaj li tau npau taws thiab chim siab rau pab neeg ntawd heev, thiab nws thiaj yuav tau muab txiv huab tais Tuam Cheej Vwj lawv pab neeg tua kom tuag kom tag thiab tsis tseg ib tug li no ntag. Tiam sis tus tub zaj ntawd nws twb tsis paub txog hais tias nyob li ntawm nws txiv ces txawm yog tus uas mus nrhiav tua txiv huab tais Tuam Cheej Vwj lawv ntag. Yog li ntawd txog thaum kawg ces txiv huab tais Tuam Cheej Vwj lawv thiaj li tau muab nws txiv txov tau lawm xwb. Tiam sis thaum lub sij hawm no ces tus tub zaj ntawd nws chim siab heev, rau qhov hais tias nws txiv raug txiv huab tais Tuam Cheej Vwj muab tua tuag lawm. Ces thaum lub sij hawm uas txiv huab tais Tuam Cheej Vwj thiab tus tub zaj ntawd nkawd ob leeg thooj txhij thiab ntaus kiag nkawd ob sab xib teg thooj txhij tuaj mus ntag. Tam sim ntawd xwb ces txiv huab tais Tuam Cheej Vwj nws hnov hais tias zoo nkaus li nws sab xib teg los yog nws lub ntsis lawj xeeb ntawd cia li ya ncaj qha thiab mus ntaus nrov nthoob rau ib qho chaw uas yog cuag nkaus li ntaus rau ib phab pob tsuas, xa ua rau tawg txaws lug tam sim ntawd, ua rau txiv huab tais Tuam Cheej Vwj thaub ncho, ho pom tus tub zaj ntawd nws ces thaub ncho li ob peb dag rau tom ntej, thiab tam sim ntawd ua rau tus tub zaj ntawd nws lub kaum ncauj ces ntshav tsis suav tam sim ntawd ntag. Tam sim ntawd txiv huab tais Tuam Cheej Vwj nws twb tsis ua li cas kiag li. Txiv huab tais Tuam Cheej Vwj thiaj li hais rau tus tub zaj ntawd hais tias, yog hais tias koj tseem xav muaj txoj sia nyob tiag, koj cia li rov qab mus tsev kom zoo zoo xwb, ces kuv tus ntawm no yuav tseg koj txoj sia. Koj puas paub hais tias lub sij hawm tam sim no muaj ntau yam teeb meem kev nyuaj siab rau kuv tus kheej heev. Tsis tas ntawd xwb, lub sij hawm no tseem yog ib lub sij hawm ua rau kuv chim siab heev. Txhua tus neeg uas los mus txob teeb meem nrog rau kuv, ces tsuas paub hais tias kuv tus ntawm no xav muab tua pov tseg xwb. Yog hais tias koj xav muaj txoj sia tiag, koj cia li rov qab sai sai thaum uas kuv tsis tau npau taws, tsis txhob ua kom kuv chim tshaj qhov ntawm no. Yog hais tias koj tseem ua rau kuv chim tshaj qhov ntawm no thiab ces koj yuav tsum tuag xwb tag. Tam sim ntawd tus tub zaj ntawd yeej tsis mloog dab tsi ntau li ntag. Tos pom xwb nws twb rho hlo tau ib tsab ntaj uas dawb paug thiab dav nkaus li peb nti no lawm ntag. Tam sim ntawd xwb nws txawm siv ya thooj txhij tod tuaj mus nrog txiv huab tais Tuam Cheej Vwj sib tawm tsam ntag. Txiv huab tais Tuam Cheej Vwj yeej tsis tos ntev li, nws thiaj li thau hlo xib fwb Tsheej Kab nkawd ib tsab ntaj, thiab dhia ya loo tom no tuaj mus nrog tus tub zaj ntawd sib tawm tsam. Nkawd sib thav ntaj ob peb teg xwb, xa rau tus tub zaj ntawd ces thaub ncho. Tam sim ntawd ua rau tus tub zaj ntawd nws twb tsis nco qab faj dab tsi li, cia li pom dheev tib qho dab tsi ces ya dub lus puag tom txiv huab tais Tuam Cheej Vwj tuaj mus. Xa ntsov phooj ua rau tus tub zaj ntawd, nws ces cia li ya plho li ob dag rau tom ntej, ua rau nws ntuav ntshav dev thiab ntshav ces tsis sua ntawm nws tej qhov ncauj qhov ntswg xwb ntag. Ua rau tus tub zaj ntawd nws twb sawv tsis tau li. Tam sim ntawd txiv huab tais Tuam Cheej Vwj thiaj li mus ze ze rau ntawm thaj chaw ntawd, thiab txiv huab tais Tuam Cheej Vwj thiaj li hais rau tus tub zaj ntawd hais tias, koj cia li khiav ntawm thaj chaw no mus, kuv tsis xav tua neeg ntxiv lawm. Tam sim ntawd ces tus tub zaj ntawd nws yeej khiav tsis tau thiab sawv tsis tau ntawm thaj chaw ntawd mus li. Ces txiv huab tais Tuam Cheej Vwj thiab xib fwb Tsheej Kab lawv peb leeg cia li tau khiav ntawm thaj chaw ntawd, thiab lawv thiaj li taug kev los mus soj ntsuam lawv lub vaj loog lawm ntag. Thaum lub sij hawm no, xib fwb Tsheej Kab thiab thawj tub rog Yaj Hwm lawv rov qab los mus txog ntua rau ntawm lawv lub vaj loog uas yog lub nroog Vam Miauv ntawd ntag. Txiv huab tais Tuam Cheej Vwj lawv ntsia zoj, ua ciav lub qhov rooj vaj loog ces raug muab kaw thiab muab xauv cia twj ywm lawm. Thaum lub sij hawm no, xib fwb Tsheej Kab lawv rov qab los mus txog rau hauv lawv lub nroog uas yog lub nroog Vam Miauv ntawd lawm ntag. Xib fwb Tsheej Kab lawv peb leeg maj mam los mus txog rau ntawm tus ntug ntsa tshaj yeej ntawd, lawv thiaj li ntsia mus saib rau saum tus ntsa tshaj yeej, ua ciav tsuas pom hais tias cov tub rog ntawd ces yog tib co tub rog Suav liab xwb ntag. Lawv ntsia zoj lub qhov rooj vaj loog uas nkag mus rau hauv lub nroog uas yog lub nroog Vam Miauv hauv ntag. Ua ciav cov tub rog Suav liab ntawd, lawv txawm muab saw hlau thiab ntsuag phoos coj los mus xauv lub qhov rooj vaj loog ntawd huv tib si cia lawm, thiab yeej tsis muaj ib tug tib neeg uas yuav tawm tau thiab yuav nkag tau rau hauv li ntag. Thaum lub sij hawm uas txiv huab tais Tuam Cheej Vwj nws pom dheev li ntawd, ces ua rau txiv huab tais Tuam Cheej Vwj nws npau taws heev. Tiam sis xib fwb Tsheej Kab nkawd kuj hais rau txiv huab tais Tuam Cheej Vwj hais tias, txiv huab tais Tuam Cheej Vwj, koj yuav tsum ua siab txias txias tso, peb maj mam nrhiav txoj hau kev peb thiaj li yuav nkag tau mus rau hauv lub vaj loog hauv no. Nyob rau hauv lub vaj loog hauv no, nws muaj tub rog zov coob heev, thiab tsis tas li ntawd xwb, tus thawj uas tuaj mus saib xyuas hauv no, nws tseem yog txiv huab tais Suav liab ib tug thawj tub rog uas ntse thiab tshaj lij heev. Yog hais tias peb ua siab kub, ces tab tom hais tias peb yuav nqa taub hau coj mus tsoo pob zeb xwb ntag. Txiv huab tais Tuam Cheej Vwj thiaj li teb rau xib fwb Tsheej Kab nkawd hais tias, yog li ntawd ces cia kuv mam li yuav raws li nej hais ntag. Lawv sawv daws thiaj li tau rov qab los mus nrhiav chaw pw thiab so rau puag tom hav zoov lawm xwb ntag. Tiam sis lub sij hawm thaum no ces cov tub rog ntawd twb muaj qee tus lawv twb pom txiv huab tais Tuam Cheej Vwj lawv lawm. Ces cov tub rog ntawd thiaj li tau khiav ncaj qha thiab mus txhos caug ntua ntawm tub huab tais Huav Tij hauv ntej. Cov tub rog ntawd thiaj li hais rau tub huab tais Huav Tij hais tias, tub huab tais Huav Tij, tam sim no muaj peb tug neeg tau ncig los txog rau vaj loog sab nraud, thiab tsis tas li ntawd xwb peb tug neeg ntawd lawv yeej tsis kam los mus ze rau ntawm tus ntsa tshaj yeej li. Lawv tsuas tuaj deb deb puag tom hav zoov thiab ntsia tuaj mus xwb. Peb tug neeg ntawd hnav peb cev khaub ncaws ntxim li yuav yog Hmoob, thiab tsis tas li ntawd xwb ntsia peb tug neeg ntawd lawm, ntxim hais tias yuav tsum yog peb tug neeg ntawd tuaj mus soj saib peb, thiab tsis tas li ntawd xwb, peb tug neeg ntawd ces txawm yog peb tug neeg uas yuav tuaj mus nrhiav teeb meem rau peb ntag. Tub huab tais Huav Tij thiaj li hais rau cov tub rog ntawd hais tias, nej kav tsij mus saib xyuas tus ntsa tshaj yeej kom zoo, tsis txhob pub leej twg nkag tau los rau hauv vaj loog, thiab tsis tas li ntawd xwb tsis txhob pub ib tug neeg tawm tau mus thiab ntag. Hais txog tej teeb meem ntawm ko, cia rau kuv tus ntawm no mam li saib xyuas. Tiam sis nej yuav tsum saib xyuas tus ntsa tshaj yeej kom zoo tshaj plaws li. Thaum lub sij hawm tub huab tais Huav Tij hais tag nrho li ntawd rau cov tub rog, ces cov tub rog ntawd thiaj li tau rov qab los mus thiab los mus saib xyuas tus ntsa tshaj yeej lawm ntag. Thaum lub sij hawm no ces txiv huab tais Tuam Cheej Vwj thiab xib fwb Tsheej Kab lawv nyob rau puag tom hav zoov. Lub sij hawm thaum tag kis kaj ntug pom kev txoog xwb, ces xib fwb Tsheej Kab lawv thiaj li tau los mus rau tom tus ntsa tshaj yeej ntag. Ces tab tom thooj txhij hais tias lub sij hawm thaum ntawd tseem muaj ib pab tub rog uas yog pab tub rog ntawm no ces txawm yog tub huab tais huab tais, nws xa tuaj mus tshawb nrhiav saib thiab tuaj mus ncig xyuas ntawm tus ntsa tshaj yeej uas yog xov ncig tag nrho lub nroog ntawd ntag, saib puas pom muaj neeg phem tuaj mus soj ntsuam lub vaj loog ntawd no ntag. Tiam sis lub sij hawm thaum no ces cov tub rog ntawd tseem tab tom tawm tuaj mus thiab hla dhau plawv lub qhov rooj vaj loog uas yog ntawm tus ntsa tshaj yeej ntawd ntag. Thaum lawv hla tuaj mus dhau plawv rau ntawm tus ntsa tshaj yeej ntawd, ces xib fwb Tsheej Kab thiab thawj tub rog Yaj Hwm, nkawd ob leeg thiaj tau mus, nkawd thiaj tau lawv kiag cov tub rog ntawd qab. Thaum nkawd lawv cov tub rog ntawd qab mus txog rau puag tom hav zoov lawm, ces nkawd thiaj li muab ob tug tub rog hlab caj pas, ua rau ob tug tub rog ces tuag kiag ntawm chaw lawm. Nkawd thiaj li muab kiag ob tug tub rog ntawd cev khaub ncaws coj los mus hnav kiag. Tam sim ntawd xwb ua ciav pab tub rog ntawd txawm sis pom dheev xib fwb Tsheej Kab nkawd lawm ntag. Thaum lub sij hawm cov tub rog ntawd lawv pom dheev xib fwb Tsheej Kab thiab thawj tub rog Yaj Hwm nkawd lawm, ces cov tub rog ntawd cia li qw tawg ntho, thiab cov tub rog ntawd cia li nqa ntaj nqa hmuv los mus vij tag nrho xib fwb Tsheej Kab nkawd ob leeg lawm ntag. Tam sim ntawd ua ciav txawm hnov dheev cov tub rog ntawd ces quaj qw zom zaws xwb, ces tsuas pom tias cov tub rog ntawd tej caj dab taub hau ces tu zom zaws xwb ntag. Lawv sawv daws cia li tuag tag rau ntawm chaw ntawd lawm, tshuav kiag tus thawj tub rog. Tam sim ntawd ces ua ciav tus thawj tub rog ntawd cia li thau nws tsab ntaj coj los mus yam ua cuag dab tsi, tiam sis tsuas hnov tias nws tsab ntaj ntawd ces ntsov nteeb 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 xwb ntag. Ua ciav tsuas pom tias tus thawj tub rog ntawd ces ya plho rau ub rau no xwb ntag. Tam sim ntawd tus thawj tub rog ntawd tsis nco qab faj tag nrho, cia li pom dheev tib tsab ntaj ces ya tuaj mus hlais tib teb ua rau tus tub rog ntawd ib sab tes ces tu nrho, ua rau tus tub rog ntawd ces ntog txhos caug ntua. Xib fwb Tsheej Kab thiab thawj tub rog Yaj Hwm nkawd thiaj li ncaj qha los muab tus tub rog ntawd, tus thawj tub rog ntawd ntes kiag ntag. Tam sim ntawd ces tus thawj tub rog ntawd thiaj li ntsia zoj rau tom nws hauv ntej, ua ciav tawm plaws tib tug tub hluas txawm siv los mus ntses ntua thiab qaim tes qhov ntawm nws hauv ntej ntawd lawm ntag. Nyob rau lub sij hawm thaum no, xib fwb Tsheej Kab lawv ntes tau tus thawj tub rog uas yog tus thawj tub rog uas coj cov tub rog tuaj mus ncig xyuas tus ntsa tshaj yeej ntawd ntag. Ces lawv thiaj li tau muab tus thawj tub rog ntawd coj los mus txog rau ntawm lub qhov rooj vaj loog ntawd ntag. Ces tam sim ntawd txiv huab tais Tuam Cheej Vwj nws thiaj li tsis los rau ntawm thaj chaw ntawd, tsuas yog xib fwb Tsheej Kab thiab thawj tub rog Yaj Hwm nkawd ob leeg xwb. Nkawd coj tus thawj tub rog uas yog thawj tub rog Suav Liab ntawd los mus txog rau ntawm lub qhov rooj vaj loog ntawd. Ces tam sim ntawd cov tub rog ces cia li nqa hneev thiab nqa ntaj nyob rau saum tus ntsa tshaj yeej ces taw hneev cuag dab tsi tuaj mus xwb ntag. Tam sim ntawd ces xib fwb Tsheej Kab thiaj li hais ntsov ntsov hais tias, yog hais tias nej yuav qheb qhov rooj vaj loog ces cia li qheb sai sai tam sim no. Yog hais tias nej tsis qheb ces nej tus tuam thawj tub rog ntawm no yuav tsum tuag xwb ntag. Tam sim ntawd ces cov tub rog ntawd thiaj li tau dhia ncaj qha thiab mus cej lus lus rau tub huab tais Huav Tij hais tias, tub huab tais Huav Tij, tam sim no mas muaj ib tug neeg phem tuaj txog sab nraud, thiab tsis tas ntawd xwb tus neeg phem ntawd tseem ntes tau tus tuam thawj tub rog uas koj tso saib xyuas cov tub rog uas mus saib xyuas ntawd lawm thiab. Thiab tsis tas ntawd xwb nws tau muab tus thawj tub rog ntawd ntes coj los mus quab yuam kom peb cia li qheb lub qhov rooj vaj loog. Yog li ntawd yuav ua li cas thiab? Tiam sis nyob li ntawm tub huab tais Huav Tij, nws yog ib tug tub huab tais uas ntse thiab tshaj lij heev. Ces tub huab tais Huav Tij thiaj li hais rau cov tub rog hais tias, nej sawv daws na, cia li qheb lub qhov rooj vaj loog tam sim no. Tam sim ntawd ces cov tub rog ntawd tuaj txog ntua, lawv thiaj li muab lub qhov rooj vaj loog ntawd qheb kiag. Thaum lawv qheb plho lub qhov rooj vaj loog ntawd lawm, ces xib fwb Tsheej Kab thiab thawj tub rog Yaj Hwm nkawd thiaj li muab tus thawj tub rog ntawd cab los mus nkag kiag rau hauv lub nroog ntawd ntag. Thaum nkawd nkag plho los mus rau hauv lub nroog ntawd lawm, xib fwb Tsheej Kab nkawd ntsia zoj, ua ciav tej vaj tse ntawd ces tsuas pom hais tias tub rog Suav Liab muab xauv tag huv tib si. Nyob rau hauv lub nroog ntawd cov vaj tse hauv los yog cov niam txiv laj mej xeem uas yog peb haiv Hmoob, ces raug huab tais Suav liab muab xauv huv si cia rau hauv tsev, thiaj tsis pub ib tug tawm rau qhov twg kiag li ntawd. Tam sim ntawd ces lawv thiaj li nkag zuj zus los mus txog rau puag tom lub tuam tsev uas yog lub tuam tsev sab laj ntag. Thaum lub sij hawm lawv los mus txog ntua rau tom lub tuam tsev, ces ua ciav tub huab tais Huav Tij thiaj li tawm plaws hauv lub tuam tsev ntawd tuaj ntag. Tub huab tais Huav Tij nws yeej luag suab nquab npho thiab npuaj teg ntxhias puag pem lub qhov rooj, thiab nqis ib theem ib theem cov qaib ntais tuaj mus xwb ntag. Nws yeej tsis tshiab thiab tsis ntshai txog leej twg li. Tub huab tais Huav Tij, nws yog ib tug tub huab tais uas tsis txawj ntaus tes taw, tiam sis yog ib tug tub huab tais uas ntse thiab tshaj lij, thiab tsis tas ntawd xwb yog ib tug neeg uas muaj zoo tswv yim heev. Tam sim ntawd ces txawm muaj ob tug thawj tub rog, ces lawv liag tub huab tais Huav Tij qab, thiab ib tug nyob rau phab xis ib tug nyob rau phab laug ntag. Ob tug thawj tub rog ntawm no hnav ob ce khaub ncaws tooj. Ntsia kiag xwb ob tug thawj tub rog ntawm no mas yuav yog ob tug thawj tub rog uas tshaj lij thiab muaj peev xwm heev thiab. Tam sim ntawd ces xib fwb Tsheej Kab thiaj li hais rau tub huab tais Huav Tij hais tias, yog hais tias koj yuav coj koj pab tub rog thiab khiav tawm ntawm thaj chaw no mus, yam uas sai tshaj plaws li, ces koj yuav muaj txoj sia nyob. Tiam sis yog hais tias koj tsis coj koj cov neeg thiab koj cov tub rog es khiav ntawm lub vaj loog ntawm no mus, ces koj tsis txhob tu siab rau wb kiag li ntag. Thaum tub huab tais Huav Tij nws hnov dheev li ntawd, ces ua rau tub huab tais Huav Tij nws xav luag kawg nkaus li. Nws thiaj li luag kiag ob peb suab ua suab nqhuab npo tag nrho, thiab hais rau xib fwb Tsheej Kab hais tias, koj hais li cas tiag? Neb ob tug nyuag neeg ntawm ko xwb, es yuav muaj tsab peev xwm tseg kuv txoj sia thiab tsis tseg kuv txoj sia ntawm no los tau no los? Neb muaj tsab peev xwm los quab yuam kuv, kom kuv cia li coj tub rog thiab kuv cov neeg cia li khiav tawm hauv lub vaj loog no mus no puas yog? Neb puas paub hais tias lub vaj loog ntawm no ces kuv txawm yog tus tswv lawm no ntag. Yeej tsis muaj ib tug tib neeg twg yuav los mus quab yuam tau kuv tus ntawm no kiag li. Neb ob tug nyuag ntsej muag ntawm ko tseem muaj tsab peev xwm los mus hais li ntawm ko thiab. Neb puas paub hais tias xyov tes neb puas yuav tawm tau hauv lub vaj loog hauv no mus, los yog neb twb yuav tuag rau hauv lub vaj loog hauv no los twb tsis paub qees, es neb tseem yuav muaj peev xwm los mus hais lus ua dag ntsuav zoo li ntawm ko rau kuv tus ntawm no. Neb xav hais tias hais li ntawm ko xwb, ces kuv tus ntawm no txawm yuav ntshai no puas yog? Tam sim ntawd xwb ces cov tub rog txawm muab lub qhov rooj vaj loog ntawd kaw kiag lawm ntag. Tiam sis thaum lub sij hawm cov tub rog ntawd muab lub qhov rooj vaj loog ntawd kaw kiag, ua ciav pom cov tub rog ntawd ces cia li ntog pawg lug, thiab caj dab tus tag nrho cia li tuag ua ntshav ces txawm pes txuas ntawm tej lawm xwb ntag. Thaum lub sij hawm uas tub huab tais Huav Tij pom dheev li ntawd, los tub huab tais Huav Tij nws yeej tsis tau ntshai li ntag. Nws tseem luag kiag tib suab ua suab nqhuab npo tag nrho thiab xwb. Tam sim ntawd xwb, ces ua ciav cov tub rog uas nyob thiab ncig saib xyuas tus ntsa tshaj yeej ntawd, ces tej caj dab taub hau cia li tu zom zaws, thiab lawv cia li poob zom zaws puag saum tus ntsa tshaj yeej los mus ntsov pig poog rau hauv av lawm ntag. Thaum lub sij hawm no ces thiaj li ua rau tub huab tais Huav Tij nws lub suab luag cia li ntses nkaus ntag. Tub huab tais Huav Tij thiaj li hais rau nws ob tug thawj tub rog hais tias, neb cia li saib xyuas. Tam sim ntawd xwb ces tub huab tais Huav Tij ob tug thawj tub rog ntawd nkawd ob leeg thiaj li hle kiag nkawd ob ce khaub ncaws uas yog ob ce khaub ncaws tooj dag ntawd ntag, thiab nkawd ob leeg ib leeg hnav kiag ib ce khaub ncaws dub nciab. Tam sim ntawd nkawd ib leeg thiaj li tuav kiag ib tsab ntaj. Cov ntaj ntawm no ua ciav tsis yog ntaj tub rog, tiam sis yog tib co ntaj li ntsam uas me thiab nyiam ntsaws luaj nkaus li ob nti xwb ntag. Thaum lub sij hawm uas txiv huab tais Tuam Ceeb Vwj nws tseem tab tom hlais cov tub rog ntawd caj dab, tiam sis lub sij hawm thaum no ces txiv huab tais Tuam Ceeb Vwj nws hnov dheev hais tias zoo nkaus li tuaj cua ntxiag, thiab ua rau nws lub pob ntseg ces tshee laim dais ntag. Txiv huab tais Tuam Ceeb Vwj thiaj li tig kiag ntsia rau tom nws qab. Tam sim ntawd xwb ua ciav pom dheev tib tsab ntaj ces me aiv tsawv luaj nkaus li ob nti ntshab xwb ntag, cia li ya kiag cuag tib tug xub hneev tuaj mus ntag. Txiv huab tais Tuam Ceeb Vwj nws thiaj li muab nws tsab coj los thaiv kiag, thiab txiav tib teb ua rau tsab ntaj ntawd Ces ya nplawm quav dev cuag dab tsi mus ntsia ntsees rau hauv av. Txiv huab tais Tuam Cheej Vwj tig ntsia kiag, ua ciav pom kiag ob tug txiv neej yawg hnav ob cev khaub ncaws dub nciab thiab ib leeg tuav tsawv ib rab ntaj ntag. Txiv huab tais Tuam Cheej Vwj thiaj li ntsia zoj, ua ciav ob tug txiv neej ntawd ib leeg hnav ib cev khaub ncaws dub tsis tas li ntawd xwb, haj tseem vaj ntsej muag huv tib si thiab. Thooj txhij tib lub sij hawm thaum ntawd xwb, txiv huab tais Tuam Cheej Vwj twb tsis tau tos ntev li ntag, ua ciav ob tug txiv neej yawg ntawd nkawd txawm siv tshom hlo nkawd ob rab ntaj, thiab ib tug ya dhia loo puag tod tuaj mus ntag, nkaug kiag nws rab ntaj ncaj qha tuaj mus. Txiv huab tais Tuam Cheej Vwj thiaj li dhia loo thiab nqa hlo nws rab coj mus thaiv. Tiam sis ua ciav thaum lub sij hawm tus neeg phem ntawd nws nkaug kiag nws rab ntaj tuaj mus, ces ua ciav tus neeg phem los yog ib tug thawj tub rog ntawd nws cia li ploj ntais tam sim ntawd lawm xwb ntag. Thaum lub sij hawm no ces txiv huab tais Tuam Cheej Vwj thiaj li xav zoj hauv nws ntsuab siab hais tias, ua ciav qhov ntawm no yog nyob rau hauv sab ntsuj plig xwb los sav? Ua li cas tus tib neeg ntawm no nws tseem txawj txog zaj khawv koob uas yees tau nws tus plig zoo li ntawm no thiab? Txiv huab tais Tuam Cheej Vwj nws xav tag xav thiab li ntawd, ua ciav txawm sis pom dheev tus puag sab tod dhia tsees thiab nkaug kiag nws rab ntaj tuaj mus lawm thiab ntag. Txiv huab tais Tuam Cheej Vwj nws thiaj li ntsia zoj, ua ciav tus uas nkaug kiag nws rab ntaj tuaj mus ntawd, thaum nkaug kiag ncaj qha tuaj mus, ces txiv huab tais Tuam Cheej Vwj thiaj li muab nws rab coj los cug nkaus, tiam sis ua ciav rov qab ploj ntais thiab yaj ntshis lawm thiab xwb ntag. Txiv huab tais Tuam Cheej Vwj nws xav hauv nws ntsuab siab ib pliag, ces ua ciav nws txawm pom dheev ob tug txiv neej yawg ntawd txawm siv sawv kiag pem nws nrab qaum lawm. Tam sim ntawd muaj ib tug txawm siv dhia thiab ya loo rov qab nkaug kiag nws rab ntaj tuaj mus lawm thiab ntag. Txiv huab tais Tuam Cheej Vwj nws yeej tsis tos kom tus txiv neej yawg ntawd nkaug nws rab ntaj tuaj mus li. Thaum tus txiv neej yawg ntawd nyuam qhuav dhia tsees xwb, txiv huab tais Tuam Cheej Vwj thiaj li ntaus kiag nws lub ntsis lawj xeeb tuaj mus ntag. Ua rau txiv huab tais Tuam Cheej Vwj lub ntsis lawj xeeb ces ya tuaj mus nrov phooj rau tus txiv neej yawg ntawd, tiam sis ua ciav hnov dhau dhuv thiab pom kiag tib lub tsho ces khuab kiag rau ntawm lub ntsis lawj xeeb, thiab ua rau lub ntsis lawj xeeb muab ntaus ua nws lub tsho ntawd ntuag tag. Txiv huab tais Tuam Cheej Vwj thiaj li ntsia zoj ua ciav tsis pom neeg nyob rau qhov twg kiag li. Tam sim ntawd txiv huab tais Tuam Cheej Vwj thiaj li ua tib zoo thiab qe kiag nws ob lub qhov muag, nws thiaj li mloog zoj, ua ciav hnov kiag ob lub suab ces hais lus ntxhi taw xwb ntag. Txiv huab tais Tuam Cheej Vwj nws thiaj li qhib hlo nws ob lub qhov muag thiab ntsia kiag rau pem hauv ntej, ua ciav pom kiag ob tug txiv neej yawg uas vaj ntsej muag dub nciab ntawd, ces ob leeg tseem tab tom txheev nkawd cov khawv koob los mus sib tawm tsam ua ke ntag. Thaum nkawd tseem txheev nkawd ob cov khawv koob ntawd, txiv huab tais Tuam Cheej Vwj thiaj li ntsia zoj rau ntawm nkawd ob sab, ua ciav pom ob tug txiv neej uas zoo tib yam nkaus li nkawd ob tug ntawd thiab ntag. Thaum txiv huab tais Tuam Cheej Vwj paub li ntawd, ces txiv huab tais Tuam Cheej Vwj thiaj li paub kiag hais tias ob tug ntawm no mas yuav tsum yog nkawd siv nkawd cov txuj ci khawv koob lawm xwb ntag. Yog li ntawd kuv thiaj li tua tsis tau ob tug neeg ntawm no. Txiv huab tais Tuam Cheej Vwj nws thiaj li maj mam thiab taug kev ncaj qha mus rau ntawm ob tug txiv neej yawg uas tseem tab tom txheev txheev khawv koob ntawd ntag. Thooj txhij tib lub sij hawm thaum uas nkawd tseem txheev nkawd cov khawv koob thiab nkawd cov zos ntsuab ntsog los mus txhab rau nkawd ob tug moj zeeg duab uas nkawd uas zoo tib yam nkaus li nkawd ntawd ntag. Txiv huab tais Tuam Cheej Vwj thiaj li thau hlo ntaj coj los mus txiav tib teb rau ib tug no ntag. Tam sim ntawd tus ntawd thiaj li thau hlo nws rab coj los thaiv nkaus, thiab cia li nrog txiv huab tais Tuam Cheej Vwj sib tawm tsam lawm. Txiv huab tais Tuam Cheej Vwj thiaj li paub kiag tias tus neeg ntawm no mas nws yuav tsum yog ib tug neeg tseeb tiag lawm. Thaum lub sij hawm no ces txiv huab tais Tuam Cheej Vwj lawv sib tawm tsam ob peb teg xwb, ces ua rau txiv huab tais Tuam Cheej Vwj nkawd ob leeg cia li txia kiag thiab dhia dhau plawv los mus nyob rau sab nqaij tawv ntawm no lawm ntag. Nkawd ob leeg cia li tsis nyob rau sab ntsuj plig lawm. Tam sim ntawd ces ib tug ntawm tus neeg phem ntawd thiaj li dhia kiag thiab ya loo los mus nyob kiag rau sab nqaij tawv ntawm no lawm thiab. Qhov tseeb tiag lawm, ces ob tug thawj tub rog ntawm no nkawd los kuj yog ob tug thawj tub rog uas txawj yees ntsuj yees cev thiab ntag. Tam sim ntawd txiv huab tais Tuam Cheej Vwj, nws tuav rawv nws tsab ntaj rau tom ib tog, ho ob tug neeg phem ntawd nkawd ib leeg ces tuav rawv ib tsab ntaj rau tom ib tog thiab ntag. Nkawd ob leeg cia li ya kiag thooj txhij thiab nkaug nkawd ob tsab ntaj ncaj qha tuaj mus rau txiv huab tais Tuam Cheej Vwj. Txiv huab tais Tuam Cheej Vwj tsis tos ntev li ntag, nws thiaj li nqa hlo nws tsab thiab tuaj mus nrog ob tug neeg phem ntawd sib tawm tsam. Lawv cov ntawd sib tawm tsam thiab sib thav ntaj ob peb teg, ua ciav ob tug neeg phem ntawd nkawd ya plho tuaj mus nkaug kiag nkawd ob tsab ntaj xwb, ces nkawd txawm rov qab ploj pliag zoo tib yam nkaus li thaum lawv tseem nyob rau sab ntsuj plig ntawd lawm thiab ntag. Txiv huab tais Tuam Cheej Vwj thiaj li txheev kiag nws cov khawv koob thiab coj los mus so kiag rau nws tsab ntaj uas yog xib fwb Tsheej Kab nkawd tsab ntaj ntawd ntag. Tag nrho li ntawd xwb, ces ua ciav ob tug neeg phem ntawd ya loo tuaj mus. Thooj txhij tam sim ntawd tsuas pom tias ob tug neeg phem ntawd ob tsab ntaj ces tu tus yees, ho pom kiag laig kiag tib kab dawb paug. Xav ua rau ob tug neeg phem uas yog tub huab tais Huav Tij ob tug thawj tub rog ntawd, nkawd cia li ya plho puag saum tus ntsa tshaj yeej los mus poob nrov poog rau hauv av, ua rau nkawd ob lub nraub qaum, ua rau tej av ntawd ces txawm lug ho ncho pa av lug xwb ntag. Tam sim ntawd txiv huab tais Tuam Cheej Vwj thiaj li dhia ya loo puag saum tus ntsa tshaj yeej thiab los mus txawb ntua rau hauv av. Txiv huab tais Tuam Cheej Vwj thiaj li nam ntiag los mus ntag. Ob tug neeg phem ntawd nkawd sawv kiag los mus, ces ua ciav nkawd tej qhov ncauj qhov ntswg ces ntshav tsis sua xwb. Tam sim ntawd ces tub huab tais Huav Tij thiaj li luag kiag tib suab nrov nrov, thiab nws thiaj li tib co nws sab tes tag nrho, ces ua ciav pom dheev ib co tub rog cia li coj kiag txiv huab tais Tuam Cheej Vwj nws pog, thiab nrog rau nws tus txiv hlob uas yog tus txiv ua mov ntawd ntag, thiab nrog rau txiv huab tais Vaj Keeb, lawv peb plaub leeg ntawd ces mag tub huab tais Huav Tij muab pav thiab muab khi huv tib si lawm, thiab muab lawv cab los mus txog ntua rau ntawd. Ces tub huab tais Huav Tij thiaj li hais rau txiv huab tais Tuam Cheej Vwj hais tias, koj tus ntawm ko muaj peev xwm npaum li cas tiag? Yog hais tias koj muaj peev xwm tiag no, kav tsij nrog kuv ob tug thawj tub rog ntawm ko sib tawm tsam. Tam sim ntawd xwb ces ua ciav pom cov tub rog ntawd nqa ntaj coj los mus twb nkaus rau txiv huab tais Tuam Cheej Vwj nws pog lub caj dab taub hau ntag. Txiv huab tais Tuam Cheej Vwj nws ua tsis tau tes li cas lawm, nws thiaj li tsa hlo nws lub ntsis lawj xeeb. Tam sim ntawd ces tub huab tais Huav Tij uas yog tub huab tais Suav Liab ntawd, nws thiaj li nthe kiag nrov nrov hais tias, koj cia li tsum tam sim no. Yog hais tias koj tsis xav kom koj cov neeg txheeb ze tuag, ces koj cia li ntse kiag tam sim no thiab los mus txhos caug pes kuv, kuv thiaj li yuav tseg koj cov neeg txheeb ze ntawm no txoj me siab. Ho yog hais tias koj tseem ua ib yam txawv dab tsi thiab, ces kuv yuav tua kiag koj cov neeg txheeb ze ntawm no ntawm koj lub qhov muag ua rau koj ntsia ntsoov ntag. Txiv huab tais Tuam Cheej Vwj os, nws ua tsis tau li cas li, vim rau qhov hais tias nws pog los raug tub huab tais Huav Tij muab ntes tau lawm thiab, ces nws tsis pom qab yuav ua zaj twg kiag li. Txiv huab tais Tuam Cheej Vwj thiaj li maj mam thiab taug kev ncaj qha mus rau ntawm tub huab tais Huav Tij. Tam sim ntawd txiv huab tais Tuam Cheej Vwj thiaj li txhos caug ntua, thiab txiv huab tais Tuam Cheej Vwj thiaj li hais rau tub huab tais Huav Tij hais tias, txij thaum uas kuv loj hlob los txog rau hnub no, kuv yeej tsis pe leej twg thiab tsis txhos caug thov leej twg li. Kuv tsuas yog txhos caug thov kuv niam thiab kuv txiv xwb. Tiam sis hnub ntawm no kuv txhos caug thov koj tsis txhob tua cov neeg uas yog neeg txheeb ze ntawm kuv. Thaum lub sij hawm txiv huab tais Tuam Cheej Vwj hais kiag li ntawd, ces tub huab tais Huav Tij luag suab qhuab npho, thiab nws thiaj li hais rau txiv huab tais Tuam Cheej Vwj hais tias, koj yog ib tug neeg uas muaj peev xwm kawg nkaus li, tiam sis yog vim li cas hnub me ntawm no koj tseem yuav los mus thov kuv thiab? Kuv qhia rau koj hais tias, txawm koj thov kuv thiab tsis thov kuv, los kuv yuav tsum tua kom tau koj cov neeg ntawm no, thiab tsis tas li ntawd xwb kuv tseem yuav tua koj huv tib si thiab. Txiv huab tais Tuam Cheej Vwj thiaj li sawv tsees. Tam sim ntawd ces ua ciav cov tub rog ntawd thiaj li muab tsab ntaj uas tseem twb ntsees rau txiv huab tais Vaj Keeb thiab txiv huab tais Tuam Cheej Vwm pog lawv ntag, thiab muab cov ntaj ntawd twb kiag rau lawv cov hlab caj pas, thiab muab tib suam ua rau ntshav ces txias txev. Txiv huab tais Tuam Cheej Vwm thiaj li qw kiag tib suab nrov nrov hais tias, nej cia li tsum tam sim no. Tam sim ntawd ces cov tub rog ntawd txawm tsum thiab ntse zom zaws ntag. Ces tam sim ntawd xwb tub huab tais Huav Tij thiaj li hais kiag rau cov tub rog ntawd hais tias, nej tsis txhob tsum, nej cia li muab cov neeg ntawm ko hlais caj dab ib tug zaj zus kom tag, tsis txhob ntshai nyuag ntsej muag ntawm no kiag li, nws tsis muaj tsab peev xwm yuav ua tau li cas rau peb. Tam sim ntawd cov tub rog ntawd txawm tsub kiag lawv cov ntaj, thiaj muab txiv huab tais Vaj Keeb lawv hlais caj dab no ntag. Es noj qab nyob zoo nawb, noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom mloog tsoom saib sawv daws uas nej kuj nrog kuv caum mloog los txog rau lub sij hawm uas kawg nkaus ntawm no. Es thov nco qab like thiab subscribe los yog tiv tam rau kuv uas yog tus tswv ntawm tshooj dab neeg Hmoob txoj lw. Es muaj lus ua tsaug ntau, peb mam li sib ntsib rau zaj yuav los sai sai tom ntej no. Ua tsaug ntau.